المهم، على بركة الله. السلام عليكم الإخوان المشاهدين الزوار ن قناة نديم أريف ذي الموقع العالمي اليوتيوب. نتقاون شوي فيديو يا ذي شوي ن الطرام، لأنه المعمل يا ونيت ن الصناعة التقليدية ن الخزف وا ذيس بو تفاكت حاليا. يعني يج ن المصنع توغا جهزن-ت تزكوامي. وتوغا ذي جهزن أخويا بن عيسى. الغرفة الصناعة التقليدية. واه. الغرفة توغا نتاتي صاحب المشروع هي تسير. يعني غاك الجماعة ن بني سيدي الجبل ذي الوقت ني توغا. تسير الغرفة سيا. فهمت شو؟ الغرفة الصناعة التقليدية تني umi تمشي المبادرة سيا. إيوا ماش تمساوا ذيس بو تفاكت مارا تسيار. نيغ ذي umi يدير مشكل ذي التعاون ذي coopérative نوم واه بونيشان، نيغ واه بد بو خيضان نس. بد خيضان نروح حتى نروح ذي غا وزغر غير ما يستيش نتفاوت، تشي القراسي المدير نتفاوت وزغر غير. وها جوا وسيا جوا، واه. والو، فالسي قدوري وشا يج 50000 ن عربون خ تفاوت باش يداوي تفاوت، اد كنتي حناين. اد كنتي حناين زي السيان، واد السيقة حنا اشترى ذي السوق باب النس. نخوص. بعد تغوا يسي زاد شو نعابون يليق رخوق، ممشي قا سي الرئيس قدوري قا يعني هذيك ستودين تا. يعني يا رئيس الغرفة الجهوية للصناعة التقليدية. الرئيس خد يوسف جديدي قا نكس، يعني تودين تا واتيري. تودين تمانية تا أخويا، واه، ها، قش بلاستيك وني، ها. أخمي واحد بو بلاستيك ولا ذي جنحاش، ها. هاي قومي سعدو دانزار الإخوان، تغير ناخذ دين تني ماني استكزيغ تما تافد كلشي. إي، تا ندور زعما خذ تا قصة أنا وزمان خدمة قير خوني بدو نخدم شادي. ولكن ميم زمان خدمت ودين. نيغاش خويا بن عيسى المجاهدي، واخا كينهم الصناعة التقليدية ذي الوقت ني شي تباني دوا ذوم كين ذي جنحاش. لأنه مشى ماني ثكين المعمل يا ونيتا، كين تخصوار السوق الأسبوعي. الأسوار ينا توين غاس نيج ن التاريخ يتسمى ج ن التراث. التراث، واه. نيني كين داي الصناعة التقليدية. صراحة نشي نغاوم زوارو كجمعية توغان كونترا. باش هذا عزم نيج ن التراث التاريخي، باش هذوك شنو الصناعة التقليدية. في حين أنه بني سيدي الجبل مارا تما. الغرفة ن الصناعة التقليدية، نيغ المندوبية، نيغ الوزارة، ما تستخدم مار خيوان. هذا هم تجهزوا، هم ذيك المعامل المجلس قان الصناعة التقليدية. من تقاش كي خويا صبر ضيعنا نغدا قش مبادرة العونة نغس 55 مليون، نضان تبدا تقاش كي كيج حاجة، يعني تراثي، نضان تصوال. وإذا سيوافق ديما يوافق ليس الرئيس، رئيس الجماعة، ولا تقول إذا رئيس الجماعة سابقا. ولكن انت يا رئيس الجماعة، واحد تمثل مو الصناعة التقليدية، خويا بن عيسى. يعاون انت هذا الرئيس الغرفة دي تو سي السني جون نغني تورا. ايوا. شوال إلا الرئيس التعاونية تو غادي ني قبراسن، شتو غوكيغ. وتو غادا رئيس الوقت ني؟ رئيس التعاونية تو غارغ المساكير. نشوقيغ تو غاي كيس نحضاق كيس ني غاس السوق واين ينفع الخدمة أولا، السوق واين ينفع بوين الخدمة صناعة الفخار، الفخار يتعجب بس مشان يتوافي. ني يتعجب بس تسمى ماني غينقفوان، أبلدي. يتعجب بس التاسع، كذا دا يقزينان، دا يغيار، دا يمشون، دا يوذان. ويوذ يوذان. يوذ سطاس يوذان. لأنه يا فارنا مرة يدوق زبو ذا يرقف يوذان، هذه يرقف وا. دا نشري الوقت ني وكي غير كيس نوافق. تو غيندير ني مارس حب التعاونية، ني غاس نشوات ويبغي يقخشا كا غويو غ جيختن وسين دا قامين كين داير عند ذي نعاشين واه. يعني نفذن منايني برا ما صحاب الصناع التقليديين واقبير نشا وان. كيمو صحاب الصناع عمارة نشي واقبير وان هني قبران. نيني بوركينا نزلوا مدروي فوا. ايوا خويا بن عيسى واقبي، واش كواث قبير شا. في حين أنه نهار انت في الشكذاني تشكذاني. رخونش ذي قصير حرخ سواي تحبو ذي يعرف ذا مشانا، مشانا. ايه، تما تقصد ذي بأنه ويدان المهني ذي بني سيدان، بن عيسى، بن عيسى شكواش كين بواري ذي الوقت ني، تو غتيش تسم الأفكار نغنيني، مين تو؟ وشي غاز الفكرة ني غاز نخزام شو مشان تيوريري، نخزام الساحلي، قادرين يبوشان الطوافين دي الساحلي، خوبرين، وشي غاز نطاس الفكرة. لا، الطريق الساحلي وني غادا ونتقين وني قس مسجل، إلا واث نشاو، وني باش تقم ذي التسويق، يعني الرواج التجارة. ولكن المعمل ماني غير حاضر حاجة ومشان وعدي تبين شاي طوافي. هذا ثم وعدي توريري الحبوب. واه، واه. غير قوشي نختار نقي طوافي. الطاسي بوشاني ذاني هني بين ساند تدير وسط السوق، توت بين ساند السوق غتخرمن. اشيني المعقول مزيان. توازونس الخراب السوق. وخرب. وخرب، انت قش المشكلة مقران. السوق يجن السوق، يعني، التاريخ مثلا، يعني، تسنتي ودان، كي غطاسي بوشان ديال المنطقة بعدا نهار الريف، تقساني السوق. وني خويا بن عيسى، ترى قيمة إذا انت ذي النقطة يا خو، وني دغيا يسند، يعني، شنو، يعني، المخزن قانص خمي غير الناس، ينقص السوق الأسبوعي كين دايس، Ggin dayes lmeɛmel n ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Di Bni Sidan luṭa ssuq lusbuɛi qqaren-as, aqa ggin dayes ملعب القرب. وهكذا tnayen n leswaq ɣasen ttarix, ɛedmen-ten في رمشة عين. Idwer xmi wa ɣaneɣ bu ttarix neccin di الأسواق الأسبوعية. Nhar amara d waɛd ɣa 3 n Buyafa, tafed ssuq lusbuɛi nnes itɛemmaren, ict mi t-iqedden. Neccin danita ɣas ttarix marra d waydi izwaren di Arrif ɣar leswaq marra di lmanaṭiq n Arrif. Tafed danita nhar tɛic dayes mukan. Lmeɛmel n winat n ṣṣinaɛa ttaqlidiya itudum. Itudum. D wa d mec qqaren, itudum s wenẓar. Ira ɛenda wandi tenɛacin. Di lweqt-nni nniɣ-asent amcan-a wa ineffeɛ ca i ṣṣinaɛa. Walakin mac temsar a xuya Ben Ɛisa, lxud gaytul. Wa kur ma nessawar, tessawar mkenni walu. Wa rxu lmuckil wa ɣa yettriḥen, walakin ca ɛla laqell itweqqa ca nnaɣ, ca ad sren, ad asen ɣ ṣṣuyur ɣa zzat, qa nihni nedhen xu, nihni ɣas lmes'uliya g ifassen. Mecnaw lmital lɣurfa, mecnaw lɛamala, mecnaw lmendubiya, mecnaw ljiha, mecnaw lwazara, ixṣa xzan ɣa ufexxar a ṣaḥbi. Ixṣa ɣas d-xzan s ijjen xezra d nican, nican. Qa ijj ufexxar ɣas ijj ttarix imɣar di lmenṭaqa-yanneɣ. Xu xmi d asen-teqqar ammu xuya Ben Ɛisa cek ammu. Itawi-yasen-d Ṛebbi qa tessawar d wa, netta qa d lḥaqiqa. Wa d lḥaqiqa. Wanita teksi aṭas n iwdan, lɛailat xeddmen dayes, xeddmen lyad lɛamila. Ticca-sen iwdan min di ɣa ccan. Amcan imun, qa Si Ḥmed ac yini, iseɣrawiyen tuɣa xeddmen akid-neɣ, imeḥḥuten xeddmen akid-neɣ, trata xeddmen marra akid-neɣ, iḥeccan, ca itawi-yaneɣ-d aḥawi, ca itawi-yaneɣ-d traxt. Tuɣa lqabila-ya tɛic di lfexxar, a ṣaḥbi, tkemmel. Marra tḥerrek ak lfexxar. Itsemma yat sid ɣas ttarix nnes lqurun, i ɣas ɣa lfexxar. Lqurun di. Aqum a lixwan, wenni ɣa ifarjen di vidéo-ya, aqum vidéo. Ntegg-it-id zi lmeɛmel-aya wanita wa dayes bu tfawt, bac ad tessnem mani tiweḍ ddaraja n mec as-qqaren lihana n ṣṣunnaɛ ttaqlidiyin deg at sida. Tmettal ijj n lmihna itsemma ɣas qurun, mac da d-itban. Lmihna turatiya taqdimt, u lmihna, yeɛni, ta d ijj n ṣṣenɛa, zi twasma ijj n ṣṣenɛa, ixṣa kis nbedd marra, teqqim wa tmetti, mac d as-ggin a ṣaḥbi. Qa kulli ma ngin-as babcan mani xeddmen, tira ɛandi nniwa n txeddaṣen-ten a ṣaḥbi. Kenni ɣa-wem itsemma lfexxar nican n temwaẓen, neɣ d lmeɛqel. Stafaden ɛad ccin qenna-k n tijri s rrxir. Qa umi ẓriɣ tina ufexxar sekwa 40 melyun, qqim xezzaɣ, tamẓit sekwa 40 melyun. Nniɣ-ac xuya Ben Ɛisa, min txeddmem qa kenni danita zi lfexxar? Aci min texsed ad k-t-neg zi lfexxar. Min teḥlaji zi lfexxar ad t-neg. Itban-ayi-d ixenni, mac d acu d-itban yiwdan, iteɛjib-asen ad sɣen manaya n lfexxar. Xu, akin iɣ cnaw di chur-a, ibedd cwiṭ, kulci ibedd. Mayemmi ibedd? U tuɣa yanẓaɛ walu, ncallah, fuqi aḥmer, Sidi Ṛebbi, yemken ad tiri cwiṭ lḥaraka. Ma ɣa xmi tiri walu yanẓaɛ iwdan wa tetten, qa tetten. Tetten di plastik. Tetten, teqtaṣaden, tuggden lfeqr. La. Walakin qa itett, ubeɛda ad icc di lfexxar, di winat. Wa ssineɣ mec temsawa walu, tuɣal, yeɛni, lbiɛ u crya ibedd, zeɛma nini lmeɛqul, mezyan, nxuc ɛla s usawen, ad yiri, ncallah, ad yiri tteswiq. Ad nesteqsi Lḥaǧ Ḥmed, ad s-nini ma tetted cek di lawaniya n lfexxar. Seqsat, wa, qa Si Ḥmed. Rxu Si Ɛebd Ṣṣamed, min d acu ɣa iniɣ, nec tأyyadeɣ lfikra n Si, marra min yeqqar. Mjahdi Ben Ɛisa, marra min yeqqar. وخصوصا النقطة المهمة والأساسية هو الموقع هذا يخدم وانيتا. Qa wa d ssuq, xsen ad mḥan tturat n ssuq lusbuɛi n Bni Sidan Lǧabal. Wanita d ssuq, tuɣa d plaṣa, znuzan dayes, tuɣa nec ɛeqleɣ znuzan dayes ḍḍuf, tuɣa znuzan dayes tijeǧǧabin, tuɣa znuzan dayes. Semma marra wi tuɣa ixeddmen ca n lḥaǧa di tudrin-nnes, tuɣa tawin-t ɣer ssuq lusbuɛ. Rxu qa turid amcan-a lmewqiɛ wa teǧǧi bu n ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Yiwet ssakin. Am inna Si Ben Ɛisa ɣas lḥeqq, amcan-nnes yeǧǧa principal, huwa di Tewririn. Niɣ ca umcan nneɣni, iwa, maci. Tewririn, din ittasiɛ, din tamwan n ddula beɛda lḥubus. Lwizara k lwizara ad msefhamen. Asen-ukcen ad xedmen. Ina ṣṣunnaɛ ttaqlidiyun iteɛjib-asen ttasiɛ. Teggen lfurn ttaqlidi, neqqar-as furn neccin s tmaziɣt. Nihni aqc xṣan dayes lɛadad, xeddmen s rgaz, ɛemmas wa sxedmen tijuma, tuɣa yedduqqez kisen, tuɣa yenɣa-ten danita. Ijj n lḥajet nneɣni iqcer Ḥajj Ḥmed wa d bu tfawt. Aqa-c ntegg vidéo di ṭṭrem, xmi ɣas neffeɣ i lixwan, xa neɣ ɛiben. Qqaren ijj n lmizaniya tameqqrant i daɣ sexṣan ca 55 melyun. 55 melyun. Truḥ haba'an mantura, wa zi-s ggin. Ixeṣṣa ca min neqqar a Lḥajj Ḥmed, xmi ntegg vidéo, neqqar-as gget kisen lmuwakaba, ɛam, ɛamayen, 3 snin, ad asen-negg lmuwakaba, ar ɣa menɛen abrid-inna, ad as-nax. Madam da iwdan ɛad ɣasen rreɣba ad xedmen ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Waxxa yamni Lḥajj Ḥmed itsemma qaɛ lmuɛanat, yeɛni ɛad menɛen di Menɛen dayes, qa wanita yennum netta d rxedmet, tuɣa ixeddem-it jeddi-s, ixeddem-it baba-s, ixeddem-it yemma-s, ixeddem-it wečma-s, marra temɛawanen di haddart. Nec aqer nezdeɣ jmiɛ. Tuɣa marra xeddmen. Amin rxuɛa, ijj itawi-d aceḥrur, ijj itawi-d traxt, ijj itawi-d afexxar. Fehmet? U xmi s-nenna nɛawed di nhar n ttrata, tuɣa nhar n ttrata marra yemcan iddekkar d lkucat. Seg ɛand ddexxan ɣer ujenna. Di Meɛzuma, deg Meḥḥuden, di rjitin Iseɣrawiyen, da di trat zi ṭṭarf-nni tuɣa meɛrufin, kcin tuɣa neqqar-as iqeddan, tfehmet? Iqeddan, yeɛni ixeddem rqcuɛ. Waǧi d ijj n lḥajet zeɛma naqṣa, la. Tenni d lmihna-nsen. Tuɣa tten zzays aɣrum, sɛicen zzays rwacun, tfehmet? Awen nniɣ ǧǧa xemsa setta iḥenjan, tuɣa sɛicen zzays. Xeddmen. Qawm الإخوان الترام، الصراحة، والله العظيم، وحرق قرب مجلس خا. Wa d acu ɣa nini, rxu netmenna zi السلطات المحلية، amin ljiha, d lɛamala, d ṣṣinaɛa, ṛṛayes n ṣṣinaɛa. Ad asen-d-ixzar di tariḥt-a, ad ikka kisen ibedd, asen-iɛdel mani ɣa xedmen. Qa amcan-a d ssuq, amcan-a wa yetnisib ca i rxedmet-a. والسلام عليكم. Amcan-a illa d ssaɛa n wa. Ayenni wa. Nniɣ-ac Lḥajj Ḥmed, muɛa nniḍen tenniḍ ijj n lweqt, tuɣa xseɣ ad-k-steqsiɣ aṭas, tuɣa xseɣ ad-s-negg ijj reportage, wa t-negg-ic. Tuɣa nniɣ d isennanen-nni i tuɣa yettirin di majlis qqaren di rexra, isennanen-nni icca timura marra di lminṭaqa, jihet Meṭluqa, Buḥemza, Yadraɛ. Asennan-nni itsemma icca tamurt marra. Nni d aqa zeg wami tbedd ṣṣinaɛa ttaqlidiya ɣaneɣ di majlis qqaren, yenṭaca usennan-nni. Wenni qa min tuɣa teɛtamad nitni, الصناع التقليديون, tuɣa tawin-d acrif, neqqar-as acrif, teggen-t-id, tawin-d cucemɣira-nni, tawin-d lḥarrec, tazeggwat. Rxu wa ɣas ssnen ca tarbiḥt-a. Ntaca, tecca timura marra. Icca timura marra, tazeggwat. Ca naqec ɣaneɣ ca lqiṭaɛ l'arḍiya di had deg Iɣẓer Umassi. Ijj umcan qqaren-as Ticentect. Tura yeggiɣ din ijj n ddura. Truḥ marra. Tecci tazeggwat tegga ssejwa. Tuɣa wa tɣimi ca amenni. لأنه هو اللي غا يشجع الصناع التقليديين باش lḥirafa tekksen-t-id, tekksen-as-d iẓuran, iẓuran-nsen ɣasen. Ɣasen, أي حاجة تزغ من بعد غاس. Farin zzayes, niɣ ticcent i ṣṣunnaɛ, sennan ɣas rqcuɛ. Wa rxu semḥen, xu madam semḥen yina. Asennan ad yenṭac. Walakin xu tewqeɛ lhijra aṭas ɣer Uṛupa, tfehmet? Qa rxu tarbiḥt-a, i da yessimenɛen di ṣṣinaɛa, wa ufin ma yesɣikken. Qa nitni lixwan-nsen marra qa di lxarij, lfamilya-nsen. Iwa netmenna, in ca Llah, yina ɣa ǧǧa beɛda, ɣa ǧǧa ad xeddmen ɣasen ṣṣeḥḥa, ɛad sxeddamen kisen iwdan, ad asen-d-xzan, ad asen-ɛedlen amcan-a. Aqci tudum dxana. شكرا الحاج. هاد فوت. شكرا، بارك الله. هيا نزار تودوم دخانا السنة. تودوم، تودوم. أخزا قا يگين ميكا يا صاحبي، تخزا مين يگين ميكا، ما تحي الزقار، قا يگين ميكا، كادو سمي ذاك شيشتي تمار قاع عرقت السيها، عرقت السيها، عرقت. سما مرمي ما ثاقع، إيه، كويس دونا. عاود واسو سمي ذاك شي نوقب عاود مشى نقحة وقصة عاود. شحال خسر ديال الوقت؟ خسر داك 49 مليون يبقى. نيه قار، نيه سيدي، سقسي خنا لك 49. إيوا، عليك هو فين السوان السوق، النابع، هذا يسجل ماني، يخسر. إلى قوات تسقارين والو ذني. إلى وات تسقارين والو. ناقص 49 مليون من زيت. قي جنزة ميكا يا جنزة ميكا يا 2 السنة القادمة. اثنين، وجه القريني؟ يفرن. يفرن وخدم. خدم سرقاز، ولكن وا نستعمل شا. وا نستعمل شا، ما سما وا نتريسي بنشا، وا نتريسي. وا زعما وا نتريسي بنشا، يكشنو، يكشنو. يكسي دروست. يكسي دروست، أفخار غي تعزى دايس. دوق زوار. أفخار غي يخدم سيمانة تاني يخدم هذيك كثير. هذه يا قد يخدم كي الهواري يشتي ساك شو عتيزي زاوين يا ورغا تدع، وزمان. ني غاش خويا بن عيسى، ون الممثل، الممثل الغرفة، زكوار 2021 نهار، شحال الاجتماع ذيك يوم يكا؟ Ar xuna cini ɣ lmumtil-nneɣ, Rais Qedduri, niɣ, لا، المرشح-nwem. Ala Rafiq zeɛma ijj uḥenjar deg ujan, netta Ṛebbi lɛalamin ad ibarek deg wussan-nnes. Ijj n bnadem itbedder netta yazzu ṣṣenɛet-nneɣ. Ad tiri mliḥ. Atu yuɣ zdat, seg wami d-yusa netta, yeɛni mec twari. Din cwayt, din cwayt n tfawt deg uḥenjar-nni, ad ibarek Ṛebbi deg wussan-nnes, yazzu ad yexdem. Wagi ɛad lqiṭaɛ-nneɣ war, mara lqiṭaɛat. Qa iḥeddaden, xuya, yasen bnan din deg Uzelɣan. Yeɛni, yazzu dran neccin, yazzu, yeɛni, ssuya ɣa zzat. Mec twari, yeɛni, ijj n ccab deg umcan-nnes, ad ibarek Ṛebbi deg wussan-nnes, yeɛni, yazzu, wa yazzu di ṣṣinaɛa n lfexxar, yebda ad yexdem s wur, mara ijjin ad isiɣi ad yexdem amni, mamec di tweḍḥ-as l'irada i ɣas yeggan, ak ṣṣinaɛa n lfexxar, ak ṣṣnayeɛ nneɣnit. بصفة عامة. بصفة عامة، ak ṣṣnayeɛ nneɣnit itweḍḥ, ad yexs ad yexdem, ideyyeɛ lweqt-nnes, itraḥa, itazzel xaneɣ necci. Yazzu-yaneɣ lmeṣlaḥa. Wa nesxarriq ca. Wa zeɛma ijj uḥenjar deg umcan-nnes, itazed ɣaneɣ kur marra. Lbaciri. Lbaciri. Iwa, ra necci ntcekkar-it zi lminbar-ya wanita, ntcekkar-it a xuya Ben Ɛisa, Lḥajj Ḥmed Ṣṣɣir. Neqqar-asen wa إلى الملتقى, qa tafem din ttilifun n Ben Ɛisa, wenni ixsen ca n lqiṭɛa, ma as-qqaren. Lfexxar, wenni iḥlajen lfexxar, neqqar-as marḥba bik, aqqa-neɣ di ssuq n Arbeɛ n Trat, ɣa tfeṭṭuwah n ssuq, a x-tafed zdat-i Ḥasan Lḥaǧ Ɛebdelqader. Di lwesṭ n ssuq. Di lwesṭ n ssuq, ɣa tafed, a x-tafed din i nxeddem. Ad tseqsid ayi waḥed x Ben Ɛisa, ad ɣak. Ben Ɛisa wenni ixeddmen afexxar, a k-yini aqc mani ixeddem, ɣa tafed zi hwah n ssuq. Yeɛni mara yufa yeɛzem qa d wenni netta, yufa-t belɛada, yaf nnumru dinna. Ad tafed nnumru ra ɣad, ɣa yegden-as lxeddem, aqqa-neɣ da, wa ǧibuni, bujila, الأغلبية قناة. يلا، في أمان الله وحفظه. واخا، السلام عليكم. شكرا.